tonga tua ngawe o koloa ke whakonu. Lotu ki eiki mahupe ine poku ki lotu. O malui atu. I would like to extend an invite to all of you for next Saturday. That's the end of our Tonga Language Week. We have a cultural performances, and you guys are more than welcome to come. Ko wha moimoia ka pana ha tō whatonia he whiawhini na tō Not MC, tō whana pe I he not lelea tau e kusis paraisi. Ko kora ki a no meri ke nga maa whaita roto tuku mano. Mori mori Taki te a Taki te Kagi kumani nai Pam kuat otak kumani Ofi kau pe I whakatolah I kama mahawinga kuia oi ini Ai mahawinga koi tau rea whakatoha Tau hangai kai tau mara I he wiki ini kuni Ya whakatoha kusi Whaka mahawinga I tau rea Koi tau rea kuia mahawinga Ko tau tolu pe I maman Wahe ko matolu lalahi I tau rea Ki whaka apa-apa ki tui Ko eiki tau mona kakai ki tau rea ki tau whaimainoa Whampe ke mau e kaureka koe nie whainga mahinu ko ia Ai mahu ingo koe tonga Ia whakakoroa ki a te aloa Ai loto I tonga Ko tonga pe tahana e tuku hono whonua He waki whaakula Ia koe mea mahu inga koe ai tonga ki mau Ko hoi fua ai o tua taha pe ko kaisi Koe mau koe e he tonga kaisi Ke tuwha holo I whonua muri una mau Ke nau nofu ai kau ai a te aloa Koe whakakoloa ia a te aloa, koe mau I ai kakai tonga. Kau e munu ia lahi o whanua, koe heni ai kakai tonga. Kai ke tau whenua kina ha koloa make rie mo aua, kau tau whenua kina pe hanga ki o tau o tua. Koe mea mahu ngā ko hai me ouna koe tonga, koe o tua. E nai whoaki tau tolu mai o tua, ku omu si tonga. Koe, ki hanga talaki, ai koe mooni koe ia. Ki a te aloa o mamai kātoa, ki tau o. O tua mafu ai a Fiona ko koe ai mautu mai. Ma ununu mai e whakausinga o e polokalama o e koe, koe taha I mata I koloa. Ke hanga o whakangofua ki mautolu, ke mauhanga o whakamahu I ngaki, e mahurea whakatonga. E koe mahurea whakatonga, o mautala I be langi koe a Fiona. Ie ngahi whanua kaua ia hamoa, na whai pia e rea whaka ki I e whainga whauma pia anau tolu, o hi pe I e nau whio ki.